بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة. Маликаш керта доьлхуш ма дац боху, эцу цӀа чу, эцу кертахь хуьлуш ма дац маликаш, и хӀун цӀа дара, шен кертахь, шен чохь жӀаьла долуш я сурт долуш. Я жӀаьла далахь, я суьрташ далахь, цу кертахь маликаш хир дац цунна боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхузахь лууш долу сурт, и хӀун сурт ду? Адам са чохь долуш йолу хӀуман сурт, масала, адамашан сурташ хуьлийла уьш, я акха йолуш йолу, муьлхха а са чохь мел долуш йолу акха хӀума, хьайбанаш, церан суьрташ хуьлийла уьш. Иштта куьйгаца диллина сурт хуьлийла иза, я цхьа хӀоллам, цхьа памятник хуьлийла иза, я цхьа адамийн хьесапехь, адамийн суьртехь йина, я цхьа хӀоллам хуьлийла иза, я яздина куьйгаца бина болх хуьлийла иза, и бохург ду и сурт. Иштта жӀаьла элира Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀокху хьадисехь вайна билгал долу-кх жӀаьла мегаш ца хилар, нахӀю хилар кертахь, дита мегаш ца хилар иза. Чохь, кертахь жӀаьла хьуна мегаш ца хилар билгал долу вайна леладан. Иштта хьан керта хир ю-кх боху Ӏеламнаха, нагахь санна маликаш хьуна керта догӀуш дацахь, хьан чохь сурт а далахь, жӀаьла а далахь. Цу кертахь тӀаккха хӀун хир ду боху? ШайтӀанаш хир ду, шайтӀанашна цӀа хуьлу цунах, шайтӀанашна меттиг а хуьлу цунах боху, والعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай. Цундела и белхаш ницкъ кхочу барамехь чуьра кертара дӀаяха еза-кх, маликаш чу ца догӀу, маликаш герга ца догӀу, вайна ма-хаъара, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, догӀучуьра Джибрил малик сецна-кх иза цхьана юкъана ца догӀуш. И чу ца дар бахьана хӀун хилла, и ца дар бахьана Делан Элча волчехь хӀун хилла, суьрташ а хилла, бойнаш, вай хьала ухкуш йолу бой, цу тайпа цхьа бой тера хӀума хилла, цу бойна тӀехь суьрташ а хилла, акхарой дехкан. Иштта жӀаьла а хилла, Делан Элча волчу чу деана. Цхьанхьара арара чу деана нисделла-кх и, муха нисделлехь а. И бахьана долуш и Джибрила чу ца догӀуш сецна. Цу Джибрилас хаьттича шайна Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, чу ца дар, ша волчу ца дар бахьана хӀун дара аьлча, баккъалла а шайша аьлла маликаша, сурт долуш долу цӀа йий, жӀаьла кертахь долуш долу гӀишло, цига аьттехь керта доьлхуш дац шайша аьлла. АллахӀа лардойла вай вочунна.